Buenas tardes a todos. Dobry wieczór wszystkim. Gracias por la invitación en primer lugar. Dziękujemy za przyjęcie. Y estamos muy contentos de estar con vosotros en estos días. Jesteśmy szczęśliwi będąc z wami dzisiaj. Venimos de España, donde estamos trabajando en la isla de Gran Canaria. Przyjechaliśmy z Wysp Kanaryjskich. Ahí estamos con mi esposa, con mi hija y con el hermano Z moją Sebastián. żoną, z córką i Sebastianem. El ministerio en el que nosotros estamos trabajando es un ministerio complicado, pero muy bendecido. Gdzie pracujemy i co robimy jest bardzo trudno. Hemos celebrado en esta semana pasada los 40 años de que se fundó este ministerio. W tamtym tygodniu obchodziliśmy 40 lat naszego zgromadzenia. Estamos en 35 países. Jesteśmy w 35 krajach. Y principalmente empezó a difundirse el ministerio con la ayuda a drogodependientes. I zaczęło się od pracując z ludźmi, którzy byli uzależnieni od narkotyków. Hemos abarcado nosotros muchas áreas sociales, I też inne grupy socjalne ludzi, diferentes ministerios, inne grupy, inne prace ludzi. pero siempre ha sido bajo el fundamento de la Biblia, la palabra de Dios. No zawsze fundament było Słowo Boże. Yo llevo 35 años en el ministerio Ja jestem już 35 lat, pracuję, kiedy poznałem Chrystusa. y conocí a Cristo, antes el hermano quería que contara cómo conocí a Cristo. Conocí a Cristo a la edad de 20 años. I poznałem Chrystusa mając 20 lat. Cuando yo vine al centro, vine a curarme de problemas de drogas. Kiedy wszedłem do centrum, miałem problemy z narkotykami. Y nunca antes nadie me había hablado de Cristo, sino en una cárcel. Nigdy wcześniej nie słyszałem o Chrystusie, tylko w więzieniu. Estaba con una condena de 30 años de petición fiscal Miałem wyrok 30 lat por causa de droga, delincuencia, atracos y za wszystkie, historias. co robiłem w moim życiu poprzednim. Pero Dios en su bondad, lo que sí puedo recordar es que Dios fue tan bueno que me sacó de ese pozo en el cual me encontraba. No, Bóg był taki dobry, że wyciągnął mnie z dziury, w której się znajdowałem. Y en un principio vine a arreglar el problema de las drogas a este lugar, a este ministerio cristiano. I wszedłem do centrum z propozycją tylko zostawić narkotyki. Y cuando conocí a Cristo no solamente dejé las drogas, sino que me dediqué por completo al ministerio. I nie tylko zostawić narkotyki, bo w dniu, kiedy poznałem Chrystusa, moje życie całkowicie się zmieniło. Salí bastante joven también al campo misionero de diferentes países de Latinoamérica. Wyjechałem, będąc młodym człowiekiem, do innych krajów. Ahí conocí a mi esposa en Argentina, nos casamos hace 27 años. Tam poznałem moją żonę Y fue un ministerio donde tuvimos también unos años muy especiales. i były lata bardzo dobre, które Bóg nam postawił przed nami. Y luego lo que sí también Dios ha venido haciendo en nosotros es algo muy especial. I to, co Bóg robi wciąż między nami, Nos permitió abrir una radio cristiana, que es Radio Luz a las Naciones, que celebramos 14 años ahora. pozwolił nam otworzyć radio chrześcijańskie, które obchodzi też 14 lat. Es una radio que está completamente dedicada a la exposición de la palabra de Dios. Jest radio, w którym tylko i wyłącznie się mówi o Słowie Bożym. Tenemos una escuela bíblica virtual Mamy też szkołę wirtualną w internecie, y estamos dedicados a difundir la verdadera palabra de Dios, el verdadero evangelio. żeby prawdziwe Słowo Boże wyszło, a więcej ludzi. Y posteriormente también Dios me ha permitido estar dando clases en seminarios a gente en escuelas bíblicas. I też w seminarium biblijnym, w szkole biblijnej Bóg mi pozwolił mówić o tym. Tenemos una escuela bíblica en Suecia. Mamy szkołę biblijną w Szwecji, Ahora hemos empezado este curso este año. a teraz zaczyna się nowy kurs w tym roku. Y es un seminario, una escuela bíblica que está dedicado prácticamente a los jóvenes, I jest seminarium, które formuje ludzi młodych. de diferentes iglesias, de diferentes Z países różnych vienen a estudiar la kościołów, z palabra. różnych stron, z różnych krajów. Y luego estamos pastoreando una iglesia también en las Islas Canarias y a la misma vez estamos con el centro de rehabilitación. I jesteśmy tam w kościele na Wyspach Kanaryjskich i też w centrum I ahí- z uzależnionymi. Y tenemos un bonito ministerio donde vinimos de Panamá hace 9 años Przyjechaliśmy z Panamy 9 lat do tyłu, y es donde nos encontramos ahora a partir de gdzie ahí. teraz się znajdujemy. Y con ganas de servir a Cristo. I z siłami żyć dla Chrystusa. Bueno, a grandes rasgos no sé si me he podido explicar un poco de lo que venimos haciendo. I myślę, że wysłowiłem się dobrze, to żebyście zrozumieli trochę z mojego świadectwa. Y ahora me gustaría, si me permitís, meternos en la palabra de Dios. Chciałbym, żebyśmy zaczęli, co ma być, żebyście mogli zrozumieć to, co ma być na dzisiejszy dzień ze Słowem Bożym.
mówi, skoro to wszystko ma ulec zagładzie, jakimż powinniście być wy w świętym postępowaniu i w pobożności. Hablándonos el apóstol Pedro en una parte escatológica, profética, Apostoł Piotr mówi bardzo jasno ze Starego Testamentu. y Pedro dice, puesto que todas estas cosas han de ocurrir, han de ser desechas, Mówi, destruidas, że wszystkie te rzeczy powinny być odrzucone, puesto que todos estos días van a venir al mundo, że te dni przyjdą do tego świata. dice, ¿cómo no es que debe de ser vuestra conducta? Jak my powinniśmy żyć? W jaki sposób powinniśmy żyć wtedy? ¿O cómo es que nosotros hemos de conducirnos en santa conducta y en piedad? Mówi, że powinniśmy żyć w sposób święty w naszym życiu. El apóstol Pedro nos está enseñando cómo hemos de mantenernos nosotros en una conducta que realmente agrade a Dios. Apostoł Piotr nam mówi bardzo jasno, że powinniśmy żyć w sposób, który się podoba Bogu. Nos habla de un estilo de vida continuo, de un equilibrio en nuestras vidas cristianas. Nos mówi o stylu życia równym, żeby Bóg był i widział w nas to, co chce widzieć. Nos enseña de vivir bajo lo que es el señorío de Cristo. Żeśmy żyli w Chrystusie. Nos enseña de vivir con nuestra voluntad rendida a la voluntad de Dios. Żeśmy żyli w woli Bożej. Nos enseña a tener temor y reverencia en obediencia a su Żebyśmy palabra, a la palabra de żyli w Dios. bojaźni Bożej dla Niego, w Jego Słowie. Pero donde creo que realmente el profeta Isaías en el capítulo 57 nos da una clave muy importante para vivir una vida con quebrantamiento, Profeta Izajasz 57, Isaías 57, versículo número 15, 57 wiersz 15. Bo tak mówi ten, który jest wysoki i wyniosły, który króluje wiecznie i którego imię jest święty. Króluje na wysokim i świętym miejscu, lecz jestem też tym, który jest skruszony i pokorny duchem, aby ożywić ducha pokornych i pokrzepić serca skruszonych. Ahora muchas de las veces nosotros, para poder entender la palabra de Dios, Dużo razy w naszym życiu, żebyśmy mogli zrozumieć Słowo Boże, hay un método sencillo como es el método inductivo. jest zawsze studiować wiersz po wierszu. Es un método que usa mucho preguntas al texto. Zawsze powinniśmy zapytać się Słowa, co chce nam powiedzieć. Y es bueno que le hagamos preguntas al texto, I zawsze żeśmy pytali Słowa. porque el texto va a responder a nuestras Dlatego preguntas. zawsze Słowo nam odpowie. Ayer estuvimos estudiando este pasaje de Salmo 50, versículo número Wczoraj 15, studiowaliśmy ten wiersz z psalmu. haciendo preguntas al texto. Pytaliśmy się, co wiersz mówi. Esto nos ayuda a estar centrados en la palabra de Dios. I w ten sposób możemy nasze myśli związać ze Słowem. Esto nos ayuda a no sacar nada fuera de contexto. I to nam pomaga nie oddalić prawdziwego Słowa z naszych myśli. Esto nos guarda a la hora de estudiar la palabra de To Dios. nas zachowuje. Y si nosotros preguntamos aquí nuevamente a este versículo que hemos leído, Jeśli pytamy tego wiersza, ¿quién dijo lo que nosotros hemos leído en el versículo número 15? kto mówi do nas to, co czytamy w wierszu? Y el texto nos dice, porque así dice el alto y sublime. I wiersz nam mówi, ten, który jest wysoki i wyniosły. Así que este es un texto que nos está hablando directamente de Dios. I widzimy, że jest wiersz, który Bóg sam w pierwszej osobie nam mówi do nas. El alto y sublime es Dios. Wysoki i wyniosły jest Bóg. Pero también dice el que habita la eternidad. No też mówi, który króluje wiecznie. Así que también Dios es el que habita en la altura de la eternidad. No, Bóg jest, który żyje na wysokości. Y dice cuyo nombre es el santo. I Jego imię jest święte. Así que Dios es quien nos dice este texto. No, Dios es jest quien nos está hablando. Bóg, który do nas mówi. Pero, ¿qué dice el texto? No, co mówi wiersz? Dice, yo habito en la altura Ja żyję na wysokości y con el quebrantado y humilde de espíritu. i ze skruszonym i pokornym duchem. Así que no solamente vemos lo que nos dice y quién dice el texto, Nie tylko widzimy, kto mówi w tym tekście, sino el propósito por el cual lo dice. no propozycja, dlaczego mówi o tym. ¿Para qué dice lo que dice? Dlaczego mówi to, co mówi? Dice, para hacer vivir el espíritu de los humildes Żeby żyć ze skruszonym i pokornym duchu, y para vivificar el corazón de los quebrantados. aby ożywić ducha pokornych. Así que Dios quiere que nosotros tengamos corazones quebrantados. Bóg chce, żebyśmy mieli serca skruszone.
Dice el alto y sublime, el que habita la eternidad, cuyo nombre es el Santo. wyniosły i wysoki, ten, który mieszka na wysokości. Yo habito en la altura de la santidad y con el quebrantado y humilde de espíritu. Ja żyję i króluję wiecznie z tym i moje życie, moje imię jest święte i króluję na wysokości i w świętym miejscu. Y dice, para hacer vivir el espíritu de los humildes y vivificar el corazón de los quebrantados. Aby żyć i ożywiać ducha pokornych i pokrzepić serca skruszonych. Esto es algo especial. To jest coś specjalnego. Pero a veces en nuestra vida cristiana como que entendemos el quebrantamiento de algo que queda en el pasado. I nieraz rozumiemy przez skruszenie serca jak coś, jakby to było dawno, dawno temu. O que cuando pasamos situaciones trágicas o dolorosas, Dios nos quebranta. I kiedy przechodzimy, ożyjemy czasy bardzo trudne w naszym życiu, Sin embargo, Dios nos está enseñando que Él quiere habitar, Él quiere morar de manera muy distinta en el quebrantamiento en nuestras vidas. no Bóg nam objaśnia, nam pokazuje, naucza nas, że On chce żyć w nas. Ahora, las uvas se aplastan para hacer el vino. No, On chce, żebyśmy oddalili wszystko zło i żebyśmy przyjęli to, co On chce, żebyśmy mieli w nas. O el trigo se muele para hacer el pan. Tak jak nasiona się mieli, żeby wyszedł chleb, Y de la misma manera Dios quiere quebrantar i nuestras vidas w ten sam sposób Bóg chce zrobić z naszym sercem, żeby złamać nasze serce. para que podamos desprender ese olor grato a Dios. Żebyśmy od nas, z naszego życia mogły być zapach dla Niego. Un corazón quebrantado literalmente es un corazón aplastado, molido. Serce pokorne, serce złamane dla Niego jest serce, które jest zmielone, które zrozumiało, co zrobił za nas. Esa es la palabra que se está usando en el original en hebreo. To jest słowo, które się używa w oryginalnym tekście. La palabra daka Słowo daka, significa cuando algo se aplasta, cuando algo se muele, cuando se tritura. coś, co jest zmielone, zgniecione. Ahora Dios no quiere aplastarnos en su justicia. No, Bóg nie chce nas zgładzić, ozmielić w swojej sprawiedliwości. Dios quiere tratar con nosotros en su misericordia. Bóg chce traktować nasze życie z miłosierdziem, Dios quiere tratar con nosotros en su gracia, w swojej woli, en su amor. swoją miłością. Pero es Dios quien quiere estar sobre nosotros. No, jest Bóg, który chce być ponad nami. Dice el Salmo 147 en el versículo número 3. Psalm 147, wiersz 3. Uzdrawia tych, których serce jest złamane i zawiązuje ich rany. Sé que aquí nosotros vemos otro punto importante. I tu możemy zobaczyć punkt bardzo ważny. Que Dios quebranta, pero Dios sana también. Bóg łamie i Bóg też zawiązuje. Y Dios sana a los quebrantados de corazón y dice, y venda sus heridas. Bóg też, kiedy łamie i wszystkie nasze rany, które znajdują się w środku nas, On je zawiązuje. Ahora aquí nos está hablando una continuidad. Dios quebranta, Tu jest coś, co idzie cały czas do przodu. Bóg łamie, pero dice que Dios sana, no tam też mówi, że Bóg zawiązuje. que Dios venda las heridas. Bóg jakby postawia bandaż na nasze rany. Es un trato cercano de Dios con nosotros. Jest to, co Bóg chce, żebyśmy mieli bliskość z Nim. A veces perdemos mucho de lo que Dios tiene con nuestras vidas por la ausencia de quebrantamiento. Dużo razy w naszym życiu gubimy to, co jest tak bardzo ważne, co mówi nam słowo o złamaniu naszego serca. Y cada vez que Dios quebranta nuestras vidas, somos un poco más como Cristo. Każdy raz, kiedy Bóg łamie nasze serca, my wtedy robimy się trochę więcej jak Jezus Chrystus. Recordemos que hemos visto en Isaías que Jesús fue experimentado en quebranto. Widzieliśmy w Izajaszu, że Jezus zaeksperymentował to. Dios quiere quebrantar día a día nuestras vidas. Doświadczył tego. Dios quiere quebrantar día a día nuestras vidas. Bóg chce dzień za dniem złamać nasze serca. A veces deseamos, y yo creo que todo cristiano deseamos, que Dios esté cerca de nosotros. Żeby Bóg był blisko nas. Que Dios hable a nuestras vidas. Żeby Bóg zawsze mówił w naszym życiu. Que podamos oír bien la voz del Espíritu Żebyśmy Santo. mogli dobrze słyszeć głos Ducha Świętego. Sin embargo, la Biblia nos enseña que cuando no somos quebrantados, esto es algo difícil. Biblia nam mówi, że kiedy nie jesteśmy złamani przez Boga, jest trudno. Dice el Salmo 34 en el versículo número 18. Psalm 34. Bliski jest Pan tym, który... 19, wiersz 19. Bliski jest Pan tym, których serce jest złamane,
a wybawia utrapionych na duchu. Así que queremos que Dios esté cerca de nosotros, Chcemy, żeby Bóg był blisko nas, pero nos olvidamos que aquí está hablando de quebrantamiento. no zapominamy, że tu nam mówi o złamaniu serca. Dice que cercano está Jehová, pero a los quebrantados de corazón. No mówi, bliski jest Pan tych, których serce jest złamane. Aquellos hombres y mujeres que están teniendo una experiencia con un Dios vivo. Tych ludzi, mężczyzn i kobiet, którym Chrystus jest żywy w nas. Aquellos hombres y mujeres que están sometidos a Cristo. Tym mężczyznom i kobietom, którzy żyją dla Chrystusa. Que tienen una dedicación a la palabra de Dios. Które życie ich należy do Chrystusa. Que tratan de vivir como Dios enseña en su palabra. Że chcą żyć tak, jak Słowo nam mówi. Cercano está Jehová, pero a los quebrantados de corazón. Bliski jest Pan tym, których serce jest złamane. Creo que es una oración que enriquece mucho nuestras vidas. No, to jest modlitwa, która nas wzbogaca. Desear que Dios quebrante nuestros corazones. Chcieć, żeby Bóg złamał nasze serca. No simplemente como una emoción. Nie tylko, żeby to była jakaś emocja w naszym No życiu. necesariamente derramando lágrimas. Nie muszą być łzy. O no teniendo que pasar por situaciones trágicas o O nie dolorosas. przechodzić przez tragiczne sytuacje w naszym życiu. Sino porque nuestros corazones tienen hambre y sed de justicia. Że nasze serca miały chcąc jeść od Niego. Porque od queremos Niego, que Dios esté cerca de żeby Bóg nosotros. był blisko nas. Dice que cercano está Jehová a los quebrantados de corazón. Bliski jest Pan tym, których serce jest złamane. El corazón es la esencia de todo lo que somos. Serce jest wszystkim tym, czym my jesteśmy. Dios quebranta no solamente un área de nuestra vida, sino toda nuestra vida. Bóg nie łamie jakiejś części w naszym życiu, tylko całe nasze życie. Dios trata con nuestras emociones. Bóg traktuje z naszymi emocjami. Dios trata con nuestros pensamientos. Bóg traktuje z naszymi myślami, Dios trata con nuestra voluntad. z naszą wolą. Dios trata con todo lo que somos. Bóg traktuje z wszystkim, czym jesteśmy. Jesús fue experimentado en quebranto. Jezus zaeksperymentował to. Él es el ejemplo perfecto a seguir, Cristo. On jest modelem, za którym my powinniśmy iść. Y solamente Cristo. I tylko Chrystus. Y a Él queremos seguir. I za Nim chcemy iść. Y a Él queremos imitar. I chcemy być takim jak On. A Él queremos servirle con todos nuestros I chcemy corazones. służyć całym naszym sercem. Así que la cercanía y la aprobación de Dios es todo lo que necesitamos. No, bliskość i żebyśmy byli wypróbowani w Bogu jest wszystkim tym, co Ty i ja potrzebujemy. Que Dios esté cercano a nosotros y que estemos aprobados delante de Dios es todo cuanto necesitamos en nuestras vidas. Żebyśmy byli wypróbowani jest wszystkim tym, co Ty i ja wszyscy potrzebujemy. Y lo que nos está enseñando es que su mano está levantando a hombres, está restaurando a hombres que realmente viven con esos corazones quebrantados. No, On mówi, że podnosi swoją rękę i uzdrawia tych wszystkich, którzy chcą być uzdrowieni. O contrito de espíritu. Ze złamanym sercem. Conocemos la historia de un rey como el rey David en el Salmo 51. Znamy historię króla Dawida, Psalm 51, 19 wiersz. Ofiarą Bogu miłą jest duch skruszony. Sercem skruszonym i zgnębionym nie wzgardzisz, Boże. Y aquí nos encontramos con un salmo que es un salmo muy especial. Znajdujemy się w psalmie bardzo specjalnym, Es un salmo donde el rey David está reconociendo su pecado delante de Dios. gdzie król Dawid wyznał swój grzech. Cuando David pecó contra Dios a causa del adulterio con Betsabé, la mujer de Urías el Eteo. Kiedy Dawid stał przed człowiekiem, którym musiał wyznać swój grzech, to co zrobił, to co przeszło w jego życiu. Y cuando el profeta Natán vino y habló claramente a su corazón de su condición. Profeta Natan przyszedł prosto do niego i powiedział, co zrobiłeś. Pero lo que nos está enseñando en el versículo número 16 y 17 I widzimy w tym wierszu to, co nam chce, żebyśmy wiedzieli, es que Dios nos agrada en todo lo que David pudiera hacer para Dios, en sacrificios. że nie jest tylko to, co Dawid mógł zrobić dla Boga. Dios no encontraría agradamiento en cuanto a lo que tenía que ver con holocaustos, Bóg nie znajduje tylko to, co Dawid chciał zrobić w ofierze dla Boga, sino que los sacrificios de Dios dice que son el espíritu contrito tylko że ofiara Bogu miła jest duchu skruszonym. y humillado, oh Dios, no despreciarás. I sercem skruszonym i zgnębionym nie wzgardzisz, Boże.
Así que lo que David entiende en este salmo To, co Dawid tu zrozumiał, es que lo único que Dios está aceptando to, co tylko Bóg zaakceptuje w naszym życiu, en su estado pecaminoso, że jesteśmy grzesznikami, en su condición de arrepentimiento, kiedy On się upamiętał, no es todo lo que David pudiera hacer para que Dios le aceptase, nie jest to, co Dawid tylko mógł zrobić, żeby Bóg go zaakceptował, ni tan solo todo cuanto David pudiera dar para que Dios le nie perdonara, tylko to, co Dawid mógł dać Bogu, sino que dice que Dios estaba buscando ese corazón contrito y humillado, Możemy corazón quebrantado. że Bóg szukał tego serca złamanego. Y esto es lo que a veces a nosotros nos cuesta darle a Dios. I dużo razy jest ciężko nam dać to, co Bóg nam prosi, od nas prosi. Un corazón roto, un corazón necesitado de Dios, Serce złamane, serce, które potrzebuje Boga. un corazón que reconozca la necesidad de Dios. Serce, które zna, że potrzebuje Boga. Y David está entendiendo que esto es lo que él debe de hacer para estar en la relación correcta con No, Dios. Dawid zrozumiał, że to jest prawidłowe i jedynym sposobem, żeby mieć relację bliską z Bogiem. Así que lo que Dios está buscando en nuestra vida cristiana es este corazón I to, co Bóg szuka w naszym życiu, jest te właśnie serce, que realmente anhela ser quebrantado por Él. że chce być złamane przez Boga. Un continuo quebrantamiento en nuestra vida cristiana es necesario. Dzień za dniem, żeby nasze serce mogło być złamane przez Si Boga. pasamos tiempo caminando con Cristo y no estamos teniendo corazones quebrantados, Jeśli chodzimy dłuższy czas z Chrystusem i nasze serca nie są złamane, no somos los cristianos que Dios quiere que seamos, nie jesteśmy chrześcijanami, którymi Bóg chce, żebyśmy byli. porque su propio Hijo fue experimentado en quebranto. Bo Jego Syn Boży zrobił i Bóg Go posłał na krzyż. La mejor forma que la Biblia nos enseña que podemos ser igual o más como Cristo I jedyny sposób, w którym my możemy być trochę podobni do Chrystusa, es lo que nos está enseñando tocante a ese quebrantamiento, i jest to, co nam objaśnia w tym wierszu, jakim sercem powinniśmy przybliżyć się do Boga. a ese moler, a ese tratar con nuestros corazones y quitar lo que no es para establecer lo que es. Zmienić nasze serce, które nie jest, żeby było tym, czym Bóg chce, żebyśmy byli. Dios está buscando corazones, como hemos visto en el libro del profeta Isaías, Bóg szuka tych serc, które mówi w Izajaszu, corazones para avivar, corazones para despertar, corazones para restaurar, żeby rozbudzić nasze serca, żeby był ogień w naszych sercach y tiene que ver con este tipo de corazón. i musi być widzieć z tym sercem, którym nam mówi w tym wierszu. Tiene que ver con este tipo de cristiano que reconoce esta necesidad de que Dios siga tratando en lo más Musimy íntimo. być tymi chrześcijanami, którzy zna swoją potrzebę wewnętrzną serca i z tym sercem przybliżyć się do Boga. Dice en Isaías capítulo 66, en el versículo número 2, Izajasz 66, número 2, el del capítulo wiersz drugi 66. mówi: przecież to wszystko moja ręka uczyniła. Także to wszystko powstało, mówi Pan. Eso es lo que dice que Dios mira. To jest to, co Bóg mówi, że patrzy. Aquel que es pobre y humilde de espíritu y que tiembla mi palabra. I mówi: ja patrzę na tego, który jest pokorny i przygnębiony na duchu i który drżeniem odnosi się. Ese es el hombre Do que está mojego siendo słowa. quebrantado. To jest człowiek, który ze złamanym sercem. Ese es el hombre que está siendo observado por Dios. To jest człowiek, który jest obserwowany przez Boga. Ese es el hombre que tiene conciencia de que Dios le está mirando. To jest człowiek, który wie, że Bóg na niego patrzy. Dice la palabra de Dios que los ojos de Dios dice que contemplan toda la tierra. Mówi słowo, że oczy Boga patrzą na całą ziemię. Dice para mostrar su poder a favor de los que tienen corazón perfecto para con Él. Pokazać swoją siłę tym, którym serce jest takie, jak On chce, żeby było. Claro, Dios observa, Dios mira a los hombres en toda la tierra. Bóg patrzy, Bóg obserwuje ludzi na całej ziemi. Pero solamente tiene la aprobación aquellos quienes tienen corazones contentos con No Él. tylko są ci wypróbowani, którzy mają to serce, które nam mówi. Dice para mostrar su poder a favor de los que tienen corazón perfecto para con Él. Żeby pokazać swoją siłę, którzy mają serce przybliżone do Niego. Otras versiones dice para los que tienen un corazón totalmente comprometido con Él. Inna wersja mówi, że jest serce, które ma całkowicie zamknięte w Bogu. Esos son hombres que son quebrantados. To są ludzie, którzy są złamani Esos przez son Boga, hombres que son cercanos a Dios. którzy są przybliżeni Bogu. Y hombres que sienten que Dios está cerca de ellos. I że czujemy, że Bóg jest z nami.
Encontramos en el libro del profeta Jeremías también, en el capítulo número 15, w Jeremiaszu 15, Księga Jeremiasza 15, cómo es que Jeremías también fue restaurado, el profeta. jak było i jak przechodziło życie Jeremiasza. Y dice en el versículo número 16 del capítulo número 15, 15, wiersz 16. Ilekroć pojawiały się Twoje słowa, pochłaniałem je Twoje słowo i było moją rozkoszą i radością mojego serca, gdyż Twoim imieniem jestem nazwany Panie Boże zastępów. aquí Jeremías está compartiendo una experiencia que tuvo con Dios. Tu nam Jeremiasz mówi to, co przeżył z Bogiem. El contexto nos está hablando de la restauración del profeta Jeremías. Tu potem możemy zobaczyć w kontekście biblijnym całym restaurację jego. Y Jeremías está diciendo, fueron halladas tus palabras Że było znalezione Twoje słowo. y yo las comí. I tekstualnie możemy powiedzieć, ja zjadłem to słowo. Dice, y tus palabras me fueron por gozo y alegría de mi corazón. I Twoje słowo było dla mnie radością w moim sercu. Porque tu nombre, Dios, se invocó sobre mí. Dlatego, że Twoim imieniem jestem zwany Panie Boże zastępów. Lo que Jeremías está hablando es de lo que ha ocurrido en su vida, lo que Dios ha tratado con él. Jeremiasz nam mówi to, co przeżył z Bogiem, czas, który przeżył z Nim. Jeremías estaba teniendo un corazón quebrantado. Jeremiasz miał serce złamane. Jeremías está contando la experiencia de lo que la palabra de Dios había hecho en él en un momento definido de su vida. On nam mówi to, co Słowo w danym momencie swojego życia zrobiło w nim. Jeremías está contando la experiencia de cómo Dios estaba también aplastando su vida. Jeremiasz mówi, w jaki sposób Bóg też złamał jego serce, zmielił jego życie. Jeremías está diciendo cómo Dios estaba también moliendo su corazón. Jak Bóg traktował, zmielił jego serce. Y Jeremías dice que esto me fue por gozo y alegría de mi corazón. I to było radością mojego życia. Zrozumiał. Cercano está Jehová a los contritos de corazón, Bliski jest Bóg tych, którzy mają złamane serce. a los quebrantados de corazón. Ci, którzy mają i chcą mieć złamane serce przez Boga. Aún en experiencias trágicas, No, nieraz żyjemy czasy trudne, tragiczne, donde Dios trata con nosotros, gdzie Bóg traktuje i będzie traktował nasze życie. nosotros podemos sentir que Dios está cerca de I nosotros. możemy czuć i czujemy, że Bóg jest bliski nas. Cuanto más podemos ver que Dios está cerca de nosotros, Każdy raz więcej, kiedy widzimy i czujemy, że On jest blisko nas, es cuando Dios está más quebrantando nuestros corazones. każdy raz wtedy Bóg łamie nasze serca. Porque estamos viendo que Él está cerca de Bo nosotros. widzimy, że jest blisko nas. Y esto es lo que nosotros vemos en la vida del profeta Jeremías I to también. jest to, co my widzimy w życiu Jeremiasza. Así que cuando tenemos falta de rendición o falta de compromiso con Dios, precisamente tiene que ver porque el quebrantamiento está ausente. I widzimy, że nieraz w naszym życiu brakuje tego złamania serca, bo sytuacje, które żyjemy, nie zawsze są i się podobają Bogu. Cuando vivimos vidas cristianas un poco frías Kiedy żyjemy nasze życie chrześcijańskie zimne, o insensibles nie czujemy nic, o con falta de compromiso con Dios brakuje kompromis ten z Bogiem, bliskość z Bogiem, o con falta de servicio a Dios, służby Boga nie ma w nas. precisamente es porque no estamos teniendo la experiencia del quebrantamiento del Dlatego, że nie corazón. ma w nas tego złamania serca przez Boga. Dios nos está recordando que necesitamos que Dios nos quebrante. Bóg nam napomina i nam przypomina znowu, żebyśmy dążyli do tego, żeby On złamał nasze serca. Dios restaura corazones que se quebrantan delante de Él. Bóg buduje nasze serca i wzmacnia nasze serca, kiedy łamie nasze serca. Entonces, Skrusza. debemos reconocer que tenemos necesidad de este ingrediente, de lo que es el quebrantamiento de corazón. Jest to, co my powinniśmy uznać i wiedząc, że potrzebujemy tego w naszym życiu. O lo que es pobres y humildes de espíritu. Że nie jesteśmy bogaci, jesteśmy biedni w duchu i potrzebujemy Boga w naszym życiu. Esto nos habla de que tenemos necesidad de Dios. I to mówi, że mamy potrzebę Boga w naszym życiu. No es que hemos tenido necesidad de Dios, Nie, że myśmy tylko mieli potrzebę w jakimś czasie w naszym życiu. es que seguimos teniendo necesidad de Dios. Każdy dzień potrzebujemy Boga. He visto a lo largo de estas décadas sirviendo a Cristo, Lata, które żyję w Chrystusie, mogą zobaczyć personas que han comenzado con muchas fuerzas, ludzi, którzy zaczynali z dużymi siłami służyć Bogu. pero que a lo largo de los años he visto cómo se han desviado. No, przez niektóre lata w swoim życiu coś przeszło, że zeszli z drogi.
Y he podido ver que esa ausencia de quebrantamientos, I mogłem zobaczyć i zaeksperymentować, że co to brakowało, było złamanie serca. esa falta de reconocer que tenemos necesidad de Dios todos los días, To, że Ty musimy wiedzieć, myśleć w naszym sercu, że potrzebujemy Boga i żeby cały czas łamał nasze serca. de que nosotros no somos dueños de nosotros mismos. Że my nie jesteśmy i nie należymy do nas samych. Nosotros, la iglesia de Cristo, está aquí con un propósito y a veces se nos olvida. Zbór Boży należy do Boga i nieraz zapominamy o tym. Es para poder ser luz en la tierra. Żebyśmy byli światłością na tej ziemi. O me acuerdo cuando escogimos el nombre para la radio que abrimos Pamiętam, kiedy wybraliśmy imię dla radio y usamos el texto de Radio Luz, en este caso Luz a las Naciones. i wybraliśmy nazwę dla radia Radio Światłością dla ludzi. Es que Dios nos ha puesto para ser luz a las Bóg naciones, nas postawił, żebyśmy byli światłością dla ludzi. para alumbrar en este mundo. Żebyśmy rozświetlali. Ahora, cuando el apóstol Pablo está escribiendo a la iglesia de Filipos, a los filipenses, Kiedy apostoł Paweł pisze do kościoła do Filipian, dice que estamos para alumbrar en un mundo oscuro, żebyśmy rozświetlali w tym ciemnym świecie. pero que solamente vamos a alumbrar cuando estamos asidos a la palabra, cuando estamos agarrados a la I palabra de tylko Dios. możemy rozświetlać, żeby nasze życie rozbłysło, być blisko Boga. Jesús dijo, yo soy la luz del mundo, y todo el que me sigue no andará en tiniebla. Jezus powiedział, ja jestem światłością tego świata i kto za mną idzie, nie będzie chodził w ciemności. Él es la luz del mundo, nosotros seguimos aquel quien es la luz. On jest światłością i my idziemy za tym, który jest światłością. Y es por eso que nosotros somos la iglesia, la luz del mundo, Dlatego my jesteśmy zborem światłością tego świata, porque estamos agarrados a Cristo. bo jesteśmy przy Nim, blisko Niego. Jesús también dijo, separado de mí nada podéis hacer. I Jezus też powiedział, że bez Niego nic nie możemy zrobić. Si no es porque estamos unidos a Él, Dlatego, że jesteśmy z Nim no podemos ni alumbrar ni hacer nada. i jak jesteśmy bez Niego, nie możemy rozświetlać. Pero creo que tenemos un gran trabajo por delante todavía la iglesia aquí en esta tierra. Mamy dużo pracy na tej ziemi Y Dios quiere seguir contando con nosotros, i Bóg chce liczyć każdych z nas. pero no olvidando que necesitamos ser hombres y mujeres No, nie quebrantados de zapominając, że corazón. powinniśmy być ludźmi, którzy potrzebują złamania serca. Hay una parte que con esto quiero acabar y es que cuando hablamos del quebrantamiento de corazón, No, chciałbym zakończyć z jednym tekstem, który możemy zobaczyć, co mówi o złamaniu serca. el quebrantamiento tiene dos direcciones. Złamanie serca i skruszenie ma jakby dwie drogi. Uno tiene que ver con vertical, que es el que tenemos con Dios. Dios quebranta nuestras vidas. I jedna ma być zawsze pionowa z Bogiem, relacja, którą mamy z Bogiem, Pero también hay un quebrantamiento que es horizontal, que es con la iglesia. też która jest pozioma, która jest dla Kościoła, dla zboru. Y muchas de las veces en la propia iglesia estamos ausentes de quebrantarnos entre nosotros I dużo razy w zborze samym potrzeba jest, żeby nasze serca były złamane między nami, porque Dios no está quebrantando directamente en nuestras propias vidas. bo Bóg sam jest, który łamie nasze serca w naszym życiu. Pero qué bueno es que Dios nos quebranta primeramente a nosotros I jak dobrze, żeby Bóg każdego z nas złamał, żebyśmy mieli te serce pokorne. y esto se desprende, esto se contagia. No es una vida distinta entre los hermanos, I to możemy zobaczyć między braćmi, porque Dios nos quebranta y nosotros desprendemos algo que le pertenece bo a Él. Bóg, kiedy nas łamie, możemy dać coś, co On nam daje. Y esto lo necesitamos en nuestra vida, en nuestro diario vivir como cristianos. I to potrzebujemy każdy dzień w naszym życiu. Así que yo quiero acabar con esta palabra que nos enseña también el Salmo 138 en el versículo número 6. Chciałbym zakończyć z psalmem 138. Zaiste wzniosły jest Pan, a jednak spogląda na uniżonego, a dumnego z daleka poznaje. Nos habla de lo que Dios es y Dios es excelso sobre todo, Nam mówi, kim jest Bóg, pero nos está hablando a quién está rechazando y a quién le está atendiendo. i możemy zobaczyć, kogo Bóg przyjmuje i kogo odrzuca. Y dice que Él atiende a la humilde, a la persona que tiene que ver con ese hombre necesitado de Él, I widzimy, że Bóg spogląda na uniżonego, aquel quien es humilde de espíritu, ten, który ma serce uniżone, aquel quien es contrito de humilde, ten, który ma tego ducha uniżonego dla Boga, aquel quien tiene un corazón quebrantado. ten, który ma serce złamane. Creo que cometemos un error, ¿no?, cuando vivimos nuestras vidas cristianas no siendo quebrantados. I możemy zobaczyć w naszym życiu, kiedy nie jest nasze serce złamane,
Como si algo también creo que debemos de rogar a Dios en nuestros días como iglesia de Cristo, że jest coś, co powinniśmy w tym czasie prosić Boga, es que Dios nos ayude a ver la necesidad que tenemos de que Él quebrante nuestros corazones, żebyśmy mogli zobaczyć potrzebę wewnętrzną naszego serca, żeby Bóg nas złamał, de que Él pueda seguir tratando con lo más íntimo de nosotros żeby On mógł traktować w głębokości naszego serca, żebyśmy byli tak jak On. y que esto no solamente haga de tener una relación correcta con Él, I to jest relacja prawidłowa, którą powinniśmy mieć z Nim. sino que también nos ayuda a tener la relación correcta entre nosotros como I nam iglesia, pomaga entre też los nie mieć hermanos. tą relację tylko z Bogiem, tylko między braćmi. Así, muchas gracias por la invitación. Dziękujemy bardzo za przyjęcie Wasze, Que Dios os bendiga grandemente como iglesia de żeby lo que Bóg, was, estáis haciendo Bóg Wam pomagał, błogosławił y que Dios siga teniendo en su mano sobre todos i vosotros. żeby Bóg miał swoją rękę na Was. Que Dios os bendiga. Niech Bóg Was błogosławi. Amen. Amén.